Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia ya. Salam daripada Borneo dan salam daripada 3M Auto Workshop, Kota Kinabalu, cawangan pertama. Yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. So, cari siap Maybank, belakang dia ada satu workshop yaitu 3M Auto Workshop, cawangan pertama. Okey, jadi untuk hari ini kita ada satu perkongsian. Gearbox Honda Civic, Honda Civic FD tahun 2009. Kereta ni kameramen sana, tengok. Masalahnya dia tidak boleh tukar gear dan juga masalah shifting. Tidak boleh tukar gear dan masalah shifting. Kameramen tengok sini. Ya, masalah shifting ya. Jadi bila kita scan, dia keluarlah bermacam-macam kod yang keluar. Jadi kita akan tengok lebih detail lagi sebentar lagi, di mana kita akan bagi tahu sebenarnya gearbox 5H ni ataupun M5HA. M5HA ni maksudnya gearbox macam AT tapi macam bukan AT juga. Sebab dia menggunakan gearbox manual tapi diautokan. Jadi kita tidak tahu apa yang mau dipanggil sesuai dengan dia. Kalau kita bilang AT, dia mesti ada planetary gear set. Kereta ini tidak ada planetary gear set. Kalau kita bilang DCT, dual class transmission, dia banyak kelas, bukan dua saja. Dual itu dua kelas. Satu kelas ganjil, satu kelas gear genap. Dia kontrol. Dua input shaft. Dua juga dia punya kelas. Tapi yang ini banyak kelasnya. Setiap gear ada kelas. So kita mau panggil dia apa? Mau panggil AT, dia tidak ada planetary gear set. Ya kan? Mau panggil dia DCT dual class transmission, dia kelasnya banyak. Dual dua aja. Cuma pertukaran gear dikontrol oleh motor. Actuator dan juga kelasnya dikontrol oleh SCA. Kan? Jadi masalah gearbox H5 ni, M5HA, M5HA. Dia punya kod gearbox ni M5HA. Kita tidak tahu mau sebut dia apa. Kita mau sebut AT, bukan sebab tidak ada planetary gear set. Kita mau sebut dia DSG. Dia banyak kelas, DSG dua kelas saja. Sama ada kelas basah atau kering. Kita mau panggil dia DSG, Direct Shift Gear. Boleh juga, lebih kurang lah. Tapi kebanyakan kereta konti pakai. Jadi saya lebih kepada DSG benda ni. Hanya Direct Shift Gear. Daripada satu input shaft dia macam manual giginya di dalam. Sebab DSG dengan DCT hampir sama. Cuma biasanya DSG dia menggunakan body valve untuk pertukaran gear. Maknanya dia banyak piston di dalam lah, piston seal. Jadi gearbox ni untuk gambaran lebih jelas, kita tidak akan belajar tutorial. Kita cuma belajar kenapa orang ini datang. Yang kedua, apakah yang dimaksudkan dengan M5HA. Gearbox jenis M5HA. Okey, jadi kameramen boleh ke sini untuk tengok apa kod yang sebelum ini datang. Nanti kita bahas keadaan dia. Jadi kameramen tengok handphone saya, hold dulu. Okey, baik. Ini dia punya kod Honda Civic FD ya, tahun 2009. Kita tengok dia punya kod, kameramen jangan lengkung-lengkung, fokus pada kod dia. Kalau kita tengok di BCM electrical system ada open circuit to main control motor circuit. Ya, banyak kita tengoklah BCM-nya, air condition-nya, apa lagi dia keluar ni, macam-macam lah. BCM, relation fail, apa lagi ni. Banyaklah yang merah, tapi kita akan fokus di bahagian gearbox dulu, kita tengok dulu. Coba hold dulu. Kalau kita tengok sini kameramen, EP sensor a bit incorrect voltage declaration. Engine overspeed condition, over voltage high. Kita akan tengok AT transmission saja. Kita fokus di sini. Cuma kameramen fokus sini. Dia cakap di sini P07 auto class pressure control solenoid valve start. Seolah-olah solenoid saja masalah, seolah-olah lah. P084 button transmission fluid pressure switch speed, third clutch, second slow dan shift solenoid semua jadi negatif. Stuck on solenoid D. Okey, jadi sekarang ini kalau kita berdasarkan sini banyak lagi lah BCM, apa lagi dia cakap ni. Open or set mode control circuit. Inilah banyak lah. Loose communication with Michu. Michu MICU. Michu lah. Unit. Headline switch message. So banyak lah, kita akan fokus di sini lah gearbox ni dua. Dia kata seolah-olah masalah kelas. Memang dia ada masalah solenoid dan juga body valve. Tapi kena ingat, kesan daripada body valve bermasalah, dia akan efek pada bagian piston seal dan juga kelas di dalam. Coba kita kameramen akan ke sini. Ini adalah contoh M5HA. Ini gearbox manual. Kalau kita cakap dia gearbox DCT, dual class transmission,
Tidak boleh juga, pasal dia menggunakan banyak clutch. Ya, nah, kameramen kasih flash kalau gelap ya. Yang kedua, kalau kita panggil dia AT, dia tidak ada planetary gear set. Dia gigi manual. Contoh sekarang kita tengok. Oke? Contoh gear besarnya. Contoh ini gear 1. Nah, ini gearnya. Gear 1. Gigi manual nih. Tuh nampak nih gigi manual. Gear 1. Nah, nampak nih gear 1. Yang mana yang paling besar itu gearnya lah, gear 1. Ah, gear 2 mana gear 2? Yang paling besar sederhana. Ya. 2 sudah selesai. Kalau saya salah betulkanlah, saya kita belum ada lagi 2. Mana yang gigi? Dia pakai gigi manual nih. Ya, gear 3. Mana lagi? Nih, gear 3 dia. Gear 4 nih bawah. Gear 5 tidak selesai yang ini. Reverse tuh dia idling di bawah, dia ada di sini. Gear reverse-nya pakai macam manual, dia ada gigi ketiga nih. Nah, kameramen fokus sini. Jangan kasih miring-miring itu kamera. Mesti tegak kau yang ikut. Ya, bukan kamera yang jadi miring. Oke. Idle gear tengah untuk reverse. So semuanya pakai gigi. Tidak ada planetary gear set. Ya, dia macam gear 1 mesti gigi besar. Gear 2 nomor 2 besar. Gear 3 makin kecil, gear 5 paling kecil. Jadi ini tengok nih, gigi manual semua nih nah. Nampak? Gigi manual. Dia sama dengan DCT, tapi DCT dia pakai motor untuk tukar gear. Ini dia pakai body valve. Dia punya body valve ada 3 set. Coba kameramen tengok. Nih, dia tukar gear, solenoid pressure. Nih, pertukaran gear. Ini 1 2. Ini hardness cable lah. Hardness cable. Ya. Dan solenoid yang paling susah yang bagian dalam sini. Coba kameramen. Ini kita lebih kepada nih. Nih. Bagian dalam ini body valve nih. Ini ada body valve kena buka. Filter duduk dalam. Nampak nih. Filternya duduk dalam. Jadi kalau kamu buka, kena buka nih housing. Nih, mau buka nih housing semua lah. Kita buka housing. Bawah di belakang sekali. Ya. Gitu. Nih. Coba kameramen jangan lincah gambarnya. Kita kena buka ini semua duduk dalam nih. Duduk di sini. Jadi itu sedikit sebanyak lah yang kita kena paham lah, ya. Jadi ini antara benda-benda yang kita kena paham. Bagaimana kita katakan gearbox untuk Honda FD tidak boleh disebut automatic transmission conventional. Flashnya kasih padam. Tidak boleh kita sebut AT. Sebab kenapa dia tidak ada planetary gear set? Planetary gear set kan dia kena ada sun gear, ring gear, planet carrier, kan? Dia ada namanya pinion gear. Dia sekarang tidak ada. Tidak ada. Di mana apa dia punya apa? Dia punya planetary gear set. Sebab asas untuk AT mesti ada planetary gear set. So ini gearbox ini dipanggil DSG. Kalau saya DSG. Bukannya AT. Tapi DSG, direct shift gear. Sebab dia memang direct tuh daripada engine terus masuk melalui torque converter yang ini. Yang ini dia. Nih. Masuk sini. Dia masuk sini di dalam ini namanya torque converter terus direct ke sini. Apa nih? Ini dia masuk sini. Direct. Di depan tuh ada pin dia di depan nih. Kalau kita buka. Ya, jadi kameramen ke sini mungkin dia berat sedikit. Ini kalau saya panggil dia direct shift gear lah. Ya, saya panggil dia direct shift gear. Dia punya filter pun duduk di dalam. Jadi kalau mau ganti filternya sengsara lah. Kita tengok sini. Akbar. Coba kameramen, tengok sini. Nampak dia pusing yang ini input, nampak? Input direct shift gear. Tuh nampak? Dia berpusing. Dia pakai gigi manual. Kalau kita bilang dia AT, dia mesti ada planetary gear set, tapi tidak ada planetary gear set. Mana planetary gear set? Dia pakai gigi manual. So dia layak dipanggil DSG. Macam kereta Conti lah pakai. So dia tidak boleh sebut AT lah, 580. Saya rasa engineer pun mungkin kali perbetulkan dulu lah. Minta maaf bukan mengajar, tapi saya keliru lah. Kalau AT kan dia punya basic mesti ada planetary gear set. Sebab disebut sebagai AT. Yaitu mesti ada sun gear, ring gear, pinion gear, planet carrier untuk mengubah rasio pergerakan terbalik ataupun tidak. Untuk gear reverse mesti ada planetary gear set. Masalahnya sekarang untuk gear reverse tidak perlu. Dia gunakan idle gear macam manual nih. Gear reverse dia macam manual. So macam mana kita boleh cakap dia AT? Sedangkan dia bukan ada planetary gear set. Sebab tujuannya planetary gear set dicipta untuk mengubah rasio, itu kelajuan gear, dan juga mengubah arah gear. Mau reverse ke apa, itu planetary gear set. Sebab itu CVT pun ada planetary gear set. Cuma ubah arah saja, bukan untuk rasio. Rasio primary and secondary lah. Jadi sekarang ini saya confused.
Masa mula-mula buka ni macam mana orang panggil ni 80. Sedangkan dia bukan ada planetary gear set. Sebab asas 80 kan mesti ada planetary gear set ataupun dipanggil juga Allison gearbox ataupun ATC, Automatic Transmission Conventional. Masalahnya tidak ada planetary gear set. So saya pun tidak tahu mau panggil apa. Kalau saya ni saya panggil dia DSG lah. Sebab DSG dengan DCT bezanya adalah DCT macam X90 dan X50, X70 dan X90 memang pertukaran gearnya itu dia menggunakan gigi manual seperti ini. Contoh kameramen. Dia pakai gigi manual. Apa? Gigi manual. Cuma untuk dialog ni pakai kelas lah. Di dalam ni ada banyak kelas. Jadi bila solenoid rosak dalam skin itu rosak, dia boleh haus di dalam kelas ni akibat geseran tadi. Akibat solenoid itu tidak bekerja dengan baik. Sebab solenoid berfungsi untuk lock. Lock itu piston seal. Sebab dia alirkan minyak melalui solenoid. Tapi solenoid dia buka CP-CP. Jadi kelas itu jadi gantung. Kelas itu boleh terbakar. Yang kedua, mungkin di dalam ni ada o-ring dia banyak. Kita kena ganti o-ring dia. So penting kita kena paham. Walaupun dia manual, tapi untuk engage dia itu barang pakai clutch piston. Clutch piston akan lock itu clutch pad dan juga clutch steel. Baru dia lock dengan mangkuk tu akan gigit itu lock gear ikut masing-masing lah. Kalau gear 1 dia gigit gear 1, gear 2 dia gigit gear 2. Macam inilah. Coba kameramen sekian. Untuk dia lock ini gear yang ini, coba kameramen, dia untuk dia lock gear ini dia perlu naik ini kelas pump perlu lock ini. Perlu dia lock ini gigi. Gear 1 kalau dia mau ini gear 3, coba tengok gear 3. Kalau saya salah betulkan saya. Sebab dia paling besar adalah gear 1 di bawah. Jadi untuk lock ini gear ni dia perlu clutch pad. Dalamnya ada clutch steel dengan clutch pad ataupun friction clutch. Tak kisahlah apa namanya, pokoknya dia ada clutch. Jadi apa kaitannya dengan solenoid? Bila solenoid itu tidak berfungsi dengan baik, clutch itu boleh terbakar. Clutch itu boleh terbakar. Bila dialirkan minyak tidak lancar ataupun dia sumbat, itu yang clutch boleh terbakar. Sebab itu kita kena perlu overhaul walaupun dia keluar perkataan solenoid saja. Sebab untuk lock up dia punya kelas itu dia perlu tenaga minyak. Dan tenaga minyak kan kena melalui solenoid. Dan solenoid itu pula tidak bekerja dengan baik. Akhirnya dia gantung CP-CP. Macam manual kita gantung itu clutch. Hangus. Begitu juga untuk gearbox jenis M5. Ataupun M5HE namanya. M5HE dia punya kod lah. Engineer letak Honda. M5HE namanya. Tapi saya tidak tahu kenapa dipanggil 80. Patutnya dipanggil DSG sebab guna gear manual untuk tukar gear mengikut ratio. DSG sebab konti pun dia guna gear manual. Dia sama di DCT gigi manual tapi dia tukar gear menggunakan motor. Ini tukar gear menggunakan bab body. Itu saja bezanya. DSG dengan DCT adik-beradik cuma lain mama saja. Satu bapaknya yaitu gigi manual juga. Jelas Jadi sekarang ini kita balik kepada persoalan orang ini. Ini adalah sampel saja untuk kita mudah paham untuk kereta yang ini. So di depan kita ini ada dua Honda. Satu Honda Civic FD, satu Honda Civic FC Ketam. Ini pun kita baru buat tapi belum buat penggambaran lah. So kita akan uji kereta ini, adakah kereta ini masih ada polkot tadi dan adakah pertukaran gear cantik. So saya akan cuci tangan saya. Ya, saya akan cuci tangan saya ini untuk kita akan test drive kereta ini dan kereta ini sudah kita tes di Kokol. Kokol ini ada bukit tertinggi di Kota Kinabalu, tingginya macam Keningau, lebih kurang lah. Jadi kita tes kereta kalau temperature oke, pertukaran gear cantik dan oke, insyaallah baru kita serah dengan orangnya. So kita akan tes kereta ini di dalam dan kita cuci dulu, minta kameramen hold dulu. Oke, sekarang ini kita end. So kameramen fokus di scannya dulu. Sekarang kita sudah masuk Honda, ya. Kita akan keluar balik lah, mana tahu orang bilang kita edit. So kita try balik. Kita masuk Honda. Kita mesti automatic transmission. Dia automatic select transmission pula. Dia akan select automatic. So minyak sudah oke. Honda Civic 2009. Tekan oke. Kameramen jangan miring-miring kasih fokus, kalau gelap pakai flash dia. Bungka aku jangan kasih flash, nanti silau saya. Oke, sekarang kita akan kasih tak payah flash lah. Oke, jangan tanpa flash. Oke, terang kan? Oke. Kita masuk nih. Oke. So, kita tengok gearbox dia oke ke tidak. Kita tengok DTC. Termasuk ada fault code ke tidak. So no DTC. Hari itu dia ada DTC kan. Coba kita tengok, hold dulu, kita ambil handphone. Oke, jadi sekarang nih kita tengok di sini. Automatic transmission, dia ada tulis clutch pressure, dia ada 1, 2, 3. Ada 3 fault code keluar. Current semua. So di sini sudah tiada no DTC ya, tiada code normal. So kita akan tengok data stream pertukaran gear dia macam mana. So kita tengok gigi gear dia. So kita tengok sini gear berapa. Kita tengok. Coba.
Kita masuk kita yang paling penting adalah dia punya gear shift control nih. Kita fokus di sini P. Sekarang P atau N, betul? Kameramen sini. Jangan miring-miring. Kamera mesti sentiasa center. Oke, kalau gelap kasih flash dia. Alright, sekarang P dengan N, sini pun dia P N. Jadi kita akan masuk gear 1 ataupun tidak, kita akan tes nanti masa pergerakan. Kameramen fokus dengan ini ya, satu tangan saja pegang itu kamera, satu tangan pegang ini scanner. Alright, kita akan kameramen fokus di sini, adakah dia sentap ataupun tidak. Tengok di air tuh. Nah, kalau ada sentap sedikit memang ini mounting engine lah. Nah, dia ada sentap sedikit, ini mounting engine kita akan sudah minta tukar lah. Dan kita akan coba flashing dia. So masuk di tiada sentap. Ini tuh masuk dia. Kameramen tengok sini. Di sana pun dia mana sudah dia punya, nak nampak sudah. Tuh di ini di kameramen kena lincah di. Lepas tu di sini pun dia keluar di dan dia masuk first gear. So kita akan reverse lah. Ya. So kita akan reverse, kita akan tes kereta. Jadi kameramen nanti sepanjang jalan akan fokus di bahagian ini ratio gigi. So kita akan coba untuk kasih lari dulu kain tuh, hold dulu. Oke, kita akan reverse. Kita akan reverse sedikit. So cobalah untuk kita keluar. So kameramen jangan fokus sekali, tengok juga di luar sekali-sekala, cuma jangan nampak plate number lah. Ya. Supaya orang tahu kita bergerak, bukan kita duduk di bilik edit video. Penting tuh. Nanti orang bilang ini edit lah. Oke, jangan sampai nampak plate number kereta orang lah. Oke. Dari bawah. Gearbox yang baru sih tidak payah tekan minyak, aku tengok. Nih, tengok kaki saya di bawah, flash dulu. Oke. Sekarang reverse kan. Tuh nampak reverse, betul? Reverse. Betul reverse, tengok kameramen laju reverse. Sini pun reverse. Oke, gearbox yang bagus sih tidak payah tekan minyak, dia jalan sendiri. Oke, kenapa nih bergerak? Sebab ini bukit lah. Kita kasih rata dulu. Ini ada lock di belakang, ini atau jalan tidak rata ke apa. Kita akan cari tanah rata dulu. Kita akan tengok dia masuk di oke ke tidak, kita tengok dulu. Alright, ini masuk di. Kita tidak payah tekan minyak, dia jalan sendiri, betul kameramen? Tuh dia jalan sendiri. Alright, itu ciri-ciri gearbox yang bagus lah. Kalau gearbox yang bagus kita respon, dia berteriak sih. Oke, kita try reverse lagi, betul ke dia jalan nih. Ini tanah rata, kameramen sini tengok. Oke. Alright. Tuh dia jalan lah. Tuh kameramen tengok di luar tuh, tengok di luar. Bergerak kan? R kan? Kita tidak tekan minyak, ciri gearbox yang bagus. Dia payah tekan minyak, dia jalan sendiri. Reverse, nampak? Ya, tuh bergerak, tengok di luar bergerak. Oke, kita masuk di pun kita tidak tekan minyak. Oke, dia oke, betul? Nampak? Nampak dia gerak, tiada saya tekan minyak. Coba kameramen tengok lagi satu kali. Aku orang bilang kita ni main video saja, edit saya mau gempak. Oke, kita try. So kita jalan lah, kita jalan. So kita tengok gear sekarang, gear 1, kameramen fokus di gear 1. Ya gini, pegang nih, ya. Alright, gear 1. Jadi kalau saya laju dia mesti gear sampai gear 5. Itu kau kena tengok 1 tu dia akan tukar gear mengikut kelajuan. So kameramen fokus di sana lah. So kita sekarang akan jalan. Ya, kita akan jalan pelan-pelan. Alright. Gear 2 sudah sekarang ya. Ini gear sampai gear 5, gear 5 speed. Jadi pastikan dia sampai 5 speed lah. Dan kereta ini sebenarnya kita sudah uji di kokol. Nanti last pengembaraan kita akan kasih tengok di kokol lah. Gitu. Cuma minyaknya ini mau habis sudah, geng. MT sudah merah lagi sudah. So kita akan gasak juga ini kereta dulu sebelum kita serah dengan customer. Mudah-mudahan customer murah rezekinya dan dia berpuas hati lah. Oke. Dan gearbox ini antara gearbox yang tahan lah, tapi yang tidak tahan tuh kelasnya dengan dia punya o-ring dan juga solenoidnya. 3 benda nih yang dia tidak tahan nih. Tapi dari segi perbandingan CVT dia lagi tahan nih, sebab dia guna gigi manual. Oke, sekarang gear 1, tengok situ. 3. Oke. Alright, mudah-mudahan oke lah ya. Cuma kereta ini dia tayarnya pandai pancit sendiri lah. Gear 4. Ada gear 5 nya, tengok gear 5 dia. Belum sampai di gear 5. Oke, bila kita berhenti dia mesti gear 1 balik. Itu gearbox, ciri-ciri gearbox yang betul. Oke, kita berhenti. Alright, gear 1. Oke, gear 1. So, kita akan gasak gear ini dulu 1 round sajalah. Sebenarnya kita sudah uji di kokol lah. Kokol ini bukit tertinggi, dia macam keningau. Kalau kokol pun dia oke, insyaallah tempat lain pun dia oke lah. Cuma ini kereta terlampau lama sudah
remnya macam bengkok, anginnya pun pandai keluar. Kita juga pump kemarin, pancit lagi, kasih begini. Oke, jadi kita akan gasak nih kereta. So kita akan gasak, maksudnya kita akan lajak nih kereta lah. Sekarang kita berhenti, tengok depan. Oke, kita berhenti, tengok semua. Alright. Oke, kita akan gasak ya. Cameraman tengok gear dia. Gear, tengok gear. Oke. Cuma tayar dia kurang angin lagi. Semalam tu sudah pump nih. Oke, sampai gear 5 kah? Tengok gear. Nah, kita stop. Ada roundabout depan, kameramen tengok. Tengok lagi di gear tu. Gear 1 kan tidak kalau berhenti. Oke, gearbox yang bagus dia mesti turun gear 1. Ciri-ciri gearbox yang bagus lah. So, setakat ni okey lah. Temperature, tengok temperature berapa. Dia tidak boleh lebih 120. Kita naik di kau tengok temperature tu. Mana temperature dia? 65 saja, betul? Nih. 65 ya. So, kalau gearbox panas pun dia boleh jadi slip. Boleh jadi oil cooler masalah ataupun ada penyumbatan. Setakat ni okey lah. Ini kereta bergoyang-goyang ni sebab tayar kurang angin. Semalam saya sudah pump ni di kokol sebelum naik kokol. Masih lagi kurang angin, mungkin kena paku ke apa. Oke, jadi kita sekarang menuju ke bengkel dan insyaallah kita anggap kereta ni bagus dan mungkin kita akan serahkan dengan customer lah. Ya, cuma kameramen sekali-sekala tengok depan lah. Untuk tengok ni benda kita buat video betul-betul real punya, bukan kita dalam bilik studio. Ya, nanti orang bilang ini dia bikin di bilik saya, ini dia edit. Nah, kita tidak ada begitu, geng. Alright, jadi kita akan teruskan saja. Alright, jadi kita akan menuju ke bengkel lah. Mudah-mudahan okey lah. Cuma dia punya kaki-kaki ni macam gara-gara terlalu banyak dia punya longgar sini kereta ni. Tahun 2009, sekarang 2025. Woi, itu kereta mau 20 tahun kah sudah itu? 2025 tolak 2009 ni kereta. Berapa tahun sudah ni keretanya? Tua sudah, Pak. Kira tahan juga gearboxnya lah. Banding dengan yang seangkatan dengan dia Honda FC Civic ketam yang macam tadi itu baru. Yang tadi itu dia bukan putus, dia hampir nak ke arah mau putus sebab dia sudah makan siring-siringnya sudah. Dan nanti kita buat penggambaran untuk itulah. So buat masa ini saya rasa kereta ini sampai sini saja. Nanti kita akan sambung untuk part lain, untuk kereta lain Honda Civic FC. Ini Honda Civic FD. FD FC ya, FC jangan nampak plate number ya. Kita sudah sampai. So untuk pengetahuan kita sudah bawa pergi kokol. So gambar pergi kokol tu kameramen boleh fokus di sini. Hold dulu. Oke, sekarang ini kita di kokolin lah. Ini di kokol, kita naik di kokol dan ini kita tes di kokol lah. Ada apa? Ini di kokol lah. Kokol sudah sampai. So bacaan dia 98-99 lah. So, kita di kokol sudah. Kokol dulu. Kokol lah. Kita tidak boleh nampak plate number sebab plate number ada. Ini di kokol. Kameramen jelas ah. Jangan melintang-lintang tuh, kasih bagus kamera. Ini kokol lah, kokol hill. Nampak ah? Terang kah? Kokol hill tuh. Jelas ah kameramen. Baca temperature. So kita sudah tes di kokol hill lah. 99 lah. Mau juga lah. Jangan lebih 120 saja. Oke, jadi itu saja untuk penggambaran hari ini. So untuk Honda FD ini dia tidak ada isu besar sangat pun, dia cuma masalah clutch ataupun dia punya o-ring dan juga solenoid lah, itu saja. Cuma gearbox ini memang tahan. Kau bayangkan ini kereta tahun 2009, sekarang 2025, tahan kan tidak tahan? Tahan oh. 2025 sekarang ini baru rosak nih. Ini Honda ini 2009 punya, tolak 2025. Mendekat 20 tahun kan? Jadi memang tahan nih gearbox, walaupun dia masalah begitu pun tetap juga kira macam berbaloi lah. Oke, jadi itu saja untuk setakat ini. Apa yang baik itu semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang buruk itu adalah kelemahan saya sendiri. Jadi kita coba buat yang terbaik saja. Kalau ada yang mau komen boleh komen, tapi komen yang membina lah,
Jangan yang condemn orang. Kalau condemn orang tu saya block saja. Ya. So kita ini share saja apa yang kita tahu. Yang mudah-mudahan ada manfaatnya. Oke, jadi itu saja daripada saya. Mohon maaf sekali lagi jika ada kekurangan. Kereta ini kita boleh serahkan dengan customer. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di live di video akan datang. So, assalamualaikum. Bye-bye. Thank you.